komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49, 28 Novembru, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, husu timoroan nafatin hamutuk lori rai ne'e ba oin. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, segunda ne'e. Prezidente Parlamentu Nasionál ne'e hateten, bainhira timoroan la iha unidade, moris iha violénsia nia laran, investór sira mós ta'uk atu mai halo investimentu iha rai-laran. Tanba ne'e mak presiza unidade no estabilidade iha rai-laran. Aniversáriu ita-nia independénsia, ha'u-nia mensajen katak ba povu tomak, mai ita hotu-hotu, hanesan timoroan tenke moris hamutuk para benefísiu ita-nia rai ninian i bele lori dezenvolvimentu. Tanba hanesan baibain hatete, bainhira ita baku malu, la fó benefísiu ba dezenvolvimentu. Tanba ema sei la mai investe, ita mak sei la iha kampu de traballu, i ita sei la iha fonte de receitas ba ita-nia moris. Iha biban ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál husu ba timoroan hotu nafatin iha unidade, hahú husi rai-laran no mós ho timoroan sira iha rai-liur, hodi lori rai no povu ne'e moris hakmatek no prósperu. Emerenciana Pinto, STL News.